Jai Masih sob ami la bhai kokai khan. To aji bi aru bi evening sam laga time aise. To ekta kotha kobole mon hoise. To jinika ami khan laga suku na, suku hi ami khan la ujala ase na. Etu suku bhal thakise koile ami khan biya bhal ki ase ami khan janibo pare to na. Etu nisinai aji Isor para bi ami khan ke etu suku hi ami khan ke dikhai kena ami khan ke hosa ki ase, misa ki ase janibo paribole ami khan parise na. To etu nisina aji Mati laga chapter 6 laga ami khan puri ase 22 te de. To apni khan laga suku hi apni khan laga gao laga light ase. Apni khan laga suku bhal ase koile apni khan laga pura gao ujala te ase na. Ami khan la suku bhal thakise koile to ami khan laga sob gao khan ujala te thake na. To ami khan pap para, pap te phasise koile to ami khan ki hoi? Andhera hoi jai kena thakibo to ami khan na. Asanti na, mon te santi nai. Kile mane andhera to bishi biya ase to na. Ekdin bi moi koise andhera aro ujala laga ami khan moi ekdin history koise to na. To andhera aro ujala to ketia bi milibo napare na. Andhera koa to hoile pap, ujala koile hoile to ekdam bhal na, etu la meaning ase. Etu Bible te dictionary te ami khan saise koile ujala aro andhera laga to bishi meaning ase de. Hoile bi to yate Nagamese Bible ami puri ase, etu para English te purise koile to etu la meaning bishi bishi bhal ase de. Etu nimite apni khan bi nijor nijor la Bible puri kena etu laga meaning ki ase bujibo paribo. To apni khan bi bujibole kosis kuribi. Aji la part imane ase, aro 23 te ami puri ase. Hoile bi apni khan laga suku hi bhal nohoi koile apni khan laga pura gao andhera te ase. Apni khan laga light hi andhera te ase koile etu andhera bishi andhar ase na. To etu nisinai aji 6 laga, Matthew 6 laga 22, 23 puri kena sabi, aro apni khan nije buji jabo na. To imane ase aji la part. To ami khan Isor ke thanks dibo na. Din bhar ami khan ke bimar jokhom para, bimar bi hobole dia nai, jokhom hobole dia nai, ami khan ke moribole bi dia nai na. Ami khan ke iman din bhar ami khan ke raksa kurise, ami khan la chowkidar kurise, ami khan ke din bhar Isor para ami khan ke bhal para rakhi dise, apni ke ami khan ke na. Etu nisinai aro ami khan sam hoise, ami khan din bhar ki ki mistake kurise, ki ki ami khan golti kuribo pare na, najani kena, etu Isor ke ami khan maaf mangibo lage. To ena hoile ami khan Isor laga ami khan nojik te thakibo nei. Etu nisina aro iman te rakhi ase. Jai Masih, praise the Lord na. Aro sob ke good night de, sweet dream, bhal sapna dikhibi. Aro kali fujur te Isor morom hoile aro bi moi ekta duita bi sai kena kobo de. Good night.